Tamassi tikilluaritsi. Safirimi ingerlatsilereersimasuususi tamassi maannakkut periarfissatsialassuaq takkuttoq itinerusumik iserfigilaassuarput qanoq periarfissaqarnerluta. Avannarliini stakerisinnaaneq aallarteqqammerpoq. Ullumikkullu tamakkiisumik aallartikkiartuaartutut oqaatigineqareerluni. Avinorki stakersinnaanissaannut back office-imi iseraangatta ataatungaani Avinorkimik ateqartoq iserfigigutsigu assigiinngitsut arlaannik pisisimagutta Avinorkiuteqarluta. Taava uani ersittussaassapput, uanili soqannginnami ersinngikkallarput. Stakerinermut peqarsimagaanni stakerilluni aallartissimagaanni uani saqqummerumaarput. Taava qanoq imaqarnersoq stakerinermut tunngasortaa tassani takuneqarsinnaavoq. Soqutiginarnerpaartaali iserfigeriartigu. Soqutiginarnerpaartaa tamatsinnut tassaavoq una staking simulator. Tassa pisuusaartitsilluni ingerlatsineq taaneqarsinnaavoq simulatori. Qulaani inissiffissat assigiinngitsut siulliit takoriartigit. Piffissaq ukioq ataaseq, ukiut pingasut, ukiut tallimat, ukiut qulit, ukiut 15 tikillugit stakerinissamut periarfissaqarpugut. Taannalu naqqaninngaanniit aallarteriarta. Ukiup ataatsip ingerlanerani stakerinissamut naatsorsuuteqaraanni ukiumut 3%-imik stakikkat ilaneqartussaasut naatsorsuutigiumaarpat. Ukiup ataatsip ingerlanerani Avinorkip nalingata qaffannissaa tassani naatsorsuuteqarneri malillugu inississinnaavat, immaqa oqariarta nalinga 100%-imik qaffakkumaarpoq. Nammineerlutit Avinorkit pigisatit aallaavigalugit, soorlu hubimik iluittumik peqarsimaguit, taanna 200-mut inissikkukku, ullumikkullu nalinga imatukanneq naleqarpoq. Tassa 200 Avinorkinik peqaruit ukioq ataaseq stakissagukku, ukiumut 100%-imik nalinga qaffassappat. Back office-ernut Safirimi attavilersimagukku naatsorsuutissat imaalertussaassapput. Ukiup ataatsip ingerlanerani nalinga 100%-imik qaffappat, 200-nik Avinorkinik stakerigavit, 3%-inillu pissarsisussaagavit, taamanikkussamut Avinorkit arfinillit saniatigut pissarsiarissavatit. Nuannernerusortaalu tikeriartigit. Ukiut amerliartortillugit taanna ersarinnerugami. Ukiut pingasut naatsorsuutigigukku stakerinissat, ukiut pingasut ingerlaneranni 15%-imik pissarsisussaavutit. 100%-imillu nalinga qaffakkiartornissaa naatsorsuutigigutsigu, Avinorkiutitillu 200-uppata, taakkua, nalingat piffissami tulliuttumi naatsorsuutigisassat tassa imaalertussaassaaq. Avinorkiutit maannakkut imatut naleqarsinnarluni ukiut pingasut qaangiuppata imatut naleqalersimanissaa naatsorsuutigineqassaaq. Naggataani 70 euro-uteqarsinnarlutit, taava 574 euro-uteqalersimallutit ukiut pingasut qaangiuppata Avinorkiutit tigusinnaalersimassavatit. Tullia tigoriartigu. Avinorkiutigut nikisinngilagut, ukiut tallimanngorpagut, ukiumut suli 100%-imiippoq. Avinorkit 200-upput. Avinorkit ukiut tallimat qaangiuppata imatut naleqalersimassaaq Avinorki ataaseq. 70 euro nalinganik peqaravit, tassa 3000 euromik qaqeriasaarsimassavat ukiut tallimat qaangiunneranni. Tassa 3000 euromik qaffassaaq. Ukiut qulinngorutsigit suli kisitsisaat nuannersiartussaapput. Procentit nikisinngilarput, Avinorkit nikisinngilagut, Avinorkip akia ullumikkut, taamanikkussamut akia, ukiumut 100%-imik qaffattarpat, 143.000 euronik peqalersimassaatit. Imaluunniit tamakkiisumik ukiut 15 sigooriarukkit Avinorkip nalinga ullumikkut ukiut 15 qaangiuppata ima annertutigilersimassaaq, imaluunniit Avinorkiutit 200 6 million europ nalinganik qaffassinnaapput. Eqqoriuminaannerpaaq tassaavoq ukiumut qassit procentimik maannakkut qaffattassanersoq. Avinorkillu nalinga ukiuni, ukiut kingulleq piffissap ingerlanerani allaat 300% angullugu qaffannikuuvoq. 300%-imillu qaffassappat kisitsisit annertoorujussuanngorsinnaasut takusinnaavatit. Taamaattumik illit maannakkut peqataalersimasutit Avinorkinik peqaruit imaluunniit Avinorkinik pisinissaq naatsorsuutigigukku eqqarsaatigilluaruk qanoq sivisutigisumik stakersinnaanerit, tassa illikartinneqarsinnaanerit. Piffissaq illikartitsiviit taakkua Avinorkiutivit atorsinnaanngikkallarnerani kinguneqartussaavoq. Kingunerissavaali nalinga qaffarujussuarsinnaammat. Assersuut. Ukiumut 300 procentimik qaffattarpat naatsorsuutigutsigu, tassa Avinokki ukioq ataaseq qaangiuppat 1,4 euromik naleqalersimassaaq. Avinokkiutit 70 euromik naleqartuusut 218-imik qaffassaaq. Ukiut pingasunngorutsigit 300-mik qaffaqqippat nalinga qaffaqqissaaq. Aamma ukiut tallimanngorutsigit nalinga aamma qaffaqqissaaq. Ukiut qulinngorutsigit nalinga suli qaffannerussaaq. Tassani 146 millioner euro angoreerparput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigiuk illit nammineerlutit Avinokkinik pisinikkut stakerinikkullu aningaasat amerlasoorujussuit isertissinnaagakkit oqartami Avinokkip nalinga ukiuni qulini tulliuttuni ukiumut minnerpaamik immaqa 300 procentimik qaffassinnaavoq. Allaalluunniit immaqa 500 procentimik qaffassinnaavoq. 500 procentimik qaffariasaassappat aningaasarparujussuanngussapput 8,4 milliarder euro nalinganut uninngasuuteqalersinnaavutit ukiut 15-it qaangiuppata. Ukiut qulit qaangiuppata uani pineqarpoq. Ukiut 15-inngorutsigit suli amerlanerujussuuvoq. Taamaattumik Avinokkit maannakkut 200 pisiarigukkit 70 euro missaani akiliiginnartut ukiut 15 qaangiunnerat milliardærinngornissat naatsorsuutigisinnaassavat. Eqqarsaatissiissut illit naatsorsuutimmita sumut killissinnaava? 100 procentimissava? 100 procentimippat 6 millioner euro pissarsiarisinnaavat. 200-mippat tassa 2 milliarder angoreerpaa. Periarfissatsialassuaq misissuataarlugu illit nammineerlutit Avinokkimi back office iserfigalugu staking simulator iserfigillattaallugu. Avinokkiutigut amerlassusaa apeqqutaalluni tassani inissiinnartussaavat. Pisissaguilluunniit assersuutigiinnarlugu 10 europ nalinganut. Taamanikkussamut ukiut 15 qaangiuppata 10 euroteqarlutit ullumikkut ukiumut 200 procentimik qaffattarpat Avinokkip ataatsip nalinga 5 millioner euro sinnereersimassavaa. Imaluunniit ukiut 15 qaangiuppata taama amerlatigisut 380 millioner euro uninngasuutigilersimassavat Avinokkip nalinga. Ukiut 15 qaangiuppata taakkua tamaasa piumaguit tunisinnaavatit ukulu aningaasat tamaasa isertillugit. Periarfissatsialassuaq. Kalaallisut ingerlanneqarnera immaqa tassunga killipparput. Arlaannik apeqqutissaqarussi uani saqqummiinermut aggersaasorisat imaluunniit uanga videoliamik nassiussisoq uterfigiuk qanoq illit aallartissinnaanissamut periarfissaqarlutit. Kinaluunniit Safirip iluani akeqanngitsumik aallartissinnaavoq Avinokkinillu stakerilluni aallartilluni. Neriuppunga aamma illit periarfissaq atorluarumaaruk, neriuppugut piffissami qanittumi aamma illit suleqataalerumaartutit. Safirimiinnaanngitsoq aamma Avinokkinik stakerisinnaaneq eqqarsaatigalugu. Qujanarlu malinnaagavit.